Tshoob na cov phooj ywg sawv daws, no yog muaj ib co nyuam nas tsuag tuaj nyob tej no lawm. Cov nyuam nas no xab maj tsis ntshai neeg, nyuam nas no seej tiag tiag, tawm nruab hnub mus li tej no. Peb tug, peb tug, hnub no tuaj peb tug thiab tsis paub tias seb lwm hnub seb puas pes tsawg ntxiv no, hnub no tuaj peb tug ntag. Nas no txhua puab kawg nkaus, tuaj phov tej no, pliag ntshe tau thuab thiab. Nas no nyob tej no muab tej khaub ncaws txiav puas tas li, ntshe tau cuab coj mus nws tus noob cas txhua puab li tej nas no. Txhua puab thiab tuaj nyob kiag ntawm lub kaus mom tsheb xev no sab tid ho dub dub txaus nkaus saud no lawm, nyob kiag no lawm, tom ntws xiav no lawm, txhua nkaus kiag lawm. Nce mus saum tus tes tub no lawm, rov nqis los lawm. Txhua puab tiag. Los nyob tib pob no, tsis khiav qhov twg li. Thib no cuab ntawd na, cov phooj ywg sawv daws na, cuab ntawd na, no tuaj cuab rau ntawd, saib zoo, cuab no ces nws los noj ces mas tiag. Los kiag ntawd, los kiag ntag, los kiag ntag, los lawm os, yuav saib os, saib zoo zoo lawm. No ntag, rub pom ze zog ne thiaj pom na. Los kiag ntawd, no noj ntag, no noj tus pob txha ntag, muab tus pob txha cob rau cuab, no noj ntag, saib zoo. Pliag no ces tais nti phem phem hov npaj lawm, saib no seb thaum twg mam li mag lawm. Saib zoo, thaum twg mam txhais, lub tiaj txhais no ntag, tam no yog tsis thooj li tus pas tas lawm, npag qeeb los li, txhais nyuaj los li tus no, mam mam no, tseem ua ob peb siab, pliag koj ces nws ces txhais nws ces koj suab ntsia. Tseem ua ob peb siab nws tseem khiav tod khiav tod xwb tsam no, nws tseem ntshai ntshai. Pas tas twb mas ib tug ntej ntawd mas tej txog ntua txhais nkaus, sib zog kov, npaj twb txhais ntag. Tsis ntev no ces nws thiab tus pob zeb lees hauv ntag, yeej tsis dim li, yog tias nkag los rau no na, nyob rau nkag rau pob tawb no ces noj pob txha no ces pliag tsis dim, yeej kawg txhais li no. Thib no nkaus cawm tuab zog cas txhais nyuaj luaj li. Khiav thiab, cas es koj tseem khiav mus qhov twg? Thib no koj tuav kiag mas kiag ntag, txhais mus li. Tsis txhais mas nyob tsis tau na thib no. Txhais kiag, txhais kiag. Tsis txhais los, tsis ob peb siab los. Koj maj mam noj los li, sib zog chua koj thiaj phem phem koj lauj. Nas me me txhais nyuaj. Rov qab tawm thiab cas ne. Noj ti me, tsam tawm ua tsev koj no. Twb mag hauv koj tsam tawm txhais ces koj nti tsis dim li no. Tas twb mag ob tug ntej na, tus no tus thib peb thiab na. Tab sis puas tas kuv tsis thaij. Peb mag kiag no ntag lauj, cov tsoom phooj ywg sawv daws, mag kiag tau peb tug tab sis mas kuv tsuas thaij li tus no rau qhov tias ob peb tug tag ntawd tsis nco qab thaij, thaij tau tus no. Tau peb tug tus no cuab nas hauv tsev cuab nruab hnub xwb. Nas no mas xam maj xa tuaj nruab hnub li, cov nas me.